Anak yatim. Anak yatim. Mati patah. Beneran banget. Udah. Nyangkut. Injak. Oh ya. Baru baru baik bro. Bangun. Udah. Mau bagi gimana non injak? Wah, parah. Wah, ayo dongeng dulu. Ini pegang baik atau orang ini bolanya datang dengan segala hormat, mohon dapat terima dengan senang hati. Oh, jadi lu sama Bang Empai sama orang tuanya udah niat datang ke sini. Bang Fai, udah niat belum datang kemari? Udah katanya. Eh Bang, kalau kata orang sini bilang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Maksudnya gimana, Bang? Kalau emang Bang Empai sama rombongannya udah niat datang ke sini, gue pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Pai datang kemari. Eh, gue belum tahu dia pengen nyari kontrakan apa mau beli sayuran ke sini. Ayo, bantu, bantu. Udah dibilangin belum? Udah. Eh, dia bilangin sama siapa? Diri, udah ngomong ribet orang. Ambil salah, Pai. Babenya emang. Oh, ambil maknya waktu itu katanya. Maknya waktu itu. Maknya waktu itu. Eh, sama gue belum. Gue juga bingung nih, maknya waktu itu siapa namanya gue juga nggak tahu. Ini pengantin lu sedih-sedih tapi ketawa juga. Udah dibilangin, Bang. Bilangin sama siapa? Bilangin Bang Pai. Bilangin, Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran poni lah Bang Pai saya anterin datang kemari. Buset. Nila apa mujair di sini? Yang nila batu apa gimana? Gue kurang paham juga nih. Maksud lu tadi lu bilang gara-gara Ponila? Iya. Eh, di sini Ponila banyak yang lagi beresin piring namanya Ponila. Yang dagang sayuran namanya Ponila. Lu Ponila anaknya siapa? Iya. Hah? Apa? Anaknya siapa? Tuh, apaan? Kok kagak dengar? Makanya. Eh, suaranya kayak layar tancap subuh. Oh. Anaknya Po Wiwi katanya. Oh, anaknya Po Wiwi. Iya. Berarti anak juragan gua. Betul, kagak salah lagi. Eh, emang di Jalan Musa habis perawan. Oh. Eh, jauh-jauh ke sini. Yang demen sama yang di Jalan Musa mah pada berebut. Jangan kata anak perawan, nenek-nenek umur 78 berebut. Buset dah. Eh, gua bilangin sama Bang Pai kagak salah dia beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Nah terus? Kagak salah Bang Pai jauh-jauh datang ke sini, tapi sayang nih perempuan udah ada yang punya. Apaan? Ponila di dalam udah yang punya. Ponila udah ada yang punya. Iya. Ponila. Kata Nila ada punya, Pak, terusin, Pak. Oh, kagak ada katanya terusin. Kagak ada katanya. Ya lu kagak percaya Ponila di dalam udah yang punya. Siapa yang punya? Nih Aliando. Banyak gua. Giliran ada bininya takut. Yang lagi viral siapa, Bang? Ini si Bawang yang lagunya dunia ini wah. Jadi maksud abang Ponila udah ada yang punya. Iya. Bang, kalau emang kata abang bilang tuh lemari kagak ada kuncinya, buru-buru kita gantiin. Maksudnya? Eh biar kata itu Ponila udah ada yang punya, kalau Bang Pai demen siapa yang bisa ngalangin? Waduh, lu tetap berkeras. Lah, anak Kang Musa. Maju terus pantang mundur. Eh, kalau urusan perawan. Kalau urusan nenek-nenek, Lah, Bang Pai mundur juga dah. gua kirain dia mau banyak di sini. Lah jangan, Bang. Eh, gua bilangin sekali lagi ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Eh, di sini punya palang pintu belum tentu ngizinin Bang Pai masuk sebelum penuh dulu persyaratannya. Maksud abang ada syaratnya? Eh, di sini jangan kata Ponila di dalam. Nenek-nenek lu colek berurusan. Waduh, kalau begitu apaan Bang? syaratnya? Lu mau tahu? Yang jelas Bang Pai pengen tahu, Bang, apaan syaratnya? Eh, lu boleh dengerin kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Ya. Lu pasang kuping lu biar terang, lu hadepin jagoan musyawarah satu persatu. Buktiin kalau begitu, Bang. Maju, Bang. Nih, orangnya mana? Bang, maju. Oh, kagak kelihatan. Abang Babe itu tusuk berarti nggak perlu di jalannya. Udah banyak jago dong gue kecamatan ini jurus pulannya. Bagaimana? Itu baru gantungan kuncinya. Nih gemboknya, Bang. Nih. Halo. Semuanya anak kecil kok ngeri banyak. Ini hari saya ulang, Bang. Lapejo tusuk belat jilat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago isi mati. Nih dia juga pukulannya. Musrik. Kok Bang, taruh nyontek. Waduh, maksud abang main pukul, Main pukul. pukul silat. Iya, lu takut tuh pulang lagi. Nah, kalau masalah main pukul mah, anak kamu sebangkai kalau usah diraguin lagi. Oh, cakep tuh. Dari ada bumi sampai ada rumah dia ngajar. Bohong, dia ngajar silat. Dia ngajar, Dia ngajar main pukul. dia ngajar kalau lupa ibu diri. Iya, beneran. Silat tingkat bawah di pinggir kali apabila terpaksa bangkai yang mengalami Terus. bintang sawan-awan seikut minggu satu ini hari udah banyak abang punya jagoan. Nih, bangkai yang bakal terkenal sih. Waduh, cakep dia turunin, Bang. Maju lu, yang enak. Biarin gua kerjain. Lagi. Dari sedih jadi bahagia. Gua nggak mau mundur lagi. Dia mau turun, orang gua udah dibayar. Bang, kalau mau tahu abang kampung rawa, abang kudu tahu juga kali semana. Iya. Kalau tahu pengen siapa saya bang sedikit dan langsung mengganti permainan. Nah. Mega. Saya. Bentar bininya. Serang Hasan. Turun. Ayo. Gua takut. Dia geli. Lawannya butuh hijau. Apa lagi? Mau ngapa lu boleh lagi rombongan lu mau kata. Juragan saya duduk di dalam kaki bakalan saya bawa pulang. Masih mau duduk ke dalam juga? Iya. Ntar dulu, Bang. Lu mantu udah pada sama klien kan? Nyari mantun jadi, baterai jadi, belanja jadi. Wah, niat lu pengen ngeborong tuh sayuran. Hah? Jadi gimana? Eh bang, serabut akar rambut sejajar batang kelok. Berapa banyak gue sanggup di sini, pipi lu kecontor. Waduh. Kelapa hijau, kelapa puan, peti kecapi di tengah rawa. Iya. Biar kata abang jago, kagak ada lawan. Lu jangan mimpi di sini jatuhin gue. Waduh, lu galak juga ya. Dibayar. Eh bang, gampang si jago dulu kumis melintang dari berbulu. Iya. Lu jadi jago nggak tahu malu, di mana warung lu ngutang mulu. Lah bang, boro-boro ke warung bang, kopi air putih aja kagak keluar. Sampai segitunya. Makanya. Ini tiga pasang dadu, pukul tontong kain cermai. Maksudnya apa? Biar gue jago penduduk kita tonton rame-rame. Jeng wae lo, jeng wae. Bes, oh, bes. Bes. Ah, wah, ayo lu. baik bro. Ton. Mau bagi gimana nanti injak? Wah, parah. Wah, ayo lu donge lu. Orang tua dilawan lu mau jadi bangit kundang. Menyodok aja. Lagi nih, Bang. Aduh, masih ada lagi. Nih, masih ada lagi. Ya udah ya, jangan sedih ya, jangan sedih ya. Pegangin, pegangin, pegangin. Ini masih pada ketawa, kita ngopi aja dulu sana yuk. Udah. Ya. Udah. Ya. Waduh. Temen gue boleh jatuh. Kalau gue ntar dulu. Hah? Temen gue boleh jatuh. Lu jangan bikin mama gua marah. Gue terus terang dong ya. Beli tali di pasar kerukut. Nah, Burung perkutut di pohon buni. Terus gua berantem sama siapa aja gak pernah takut. Nah. Yang gue takut cuma sama Sarini. Katanya, lu jangan berantem, ntar gue amplopin. Kalau dibisikin. Katanya, mainnya bagus, saya kan udah ada di kantong. Duit. Hah? Duit. Itu tuh yang buat gigi apa? Jadi abang bakal ngalang-ngalangin Bang Pe pengen masuk ke dalam. Lah kalau gua jangan ditanya, itu tugas gua. Nah sekarang saya tanya di sini, abang siapa di sini? Lu belum tahu siapa gua. Siapa lu di sini? Eh bang, gua mantannya Ponila. Siapa abang Gua bilang? mantannya Ponila. Abang mantan pacarnya? Iya, gua sedih tau gak lo? Harusnya aku yang di sana. Kenapa dia bisa dapet? Sakit. Lu gantengan dia kali. Bang. Bener gua nggak rela bener. Bakal abang ngalang-ngalangin. Lah, tanya Ponila berapa banyak udah gua kasih buat dia. Lu kasih apaan? Gua sakit Bang Ben. Iya, terus. Apa aja gua kasih. Jadi abang bakal ngalangin. Lah, apa aja jadi. Mati sekarang gua jadi. Hah? Nggak jadi? Eh, nggak jadi. Jadi maunya abang bagaimana sekarang? Bawa pengantin abang pulang Pulang kemana? ke rumahnya. Hah? Ke rumahnya. Ke rumah siapa? Ke rumah abangnya dia. Rumah abangnya di mana, Pak? Bang, kalau jalan di tepi rawa, hati-hati ketusuk beling. Nah. Baju lu boleh baju jawara? Ya, tampang lu kayak dompet maling. Dompet maling juga. Harus Bang Deddy. Oh, nonton Lenong di Sawangan. Iya. Beli gepok buat nutupin kunci. Nah, cakep. Lu ngomong depan gue jangan sembarangan. Hah? Ya kan? Apa? Entar gue tonjok lu, gigi lu hilang satu. Iya. Nyambung. Canda mulu. Potong 2500. Bang, ini hari gua. Bang, ini hari gua nggak lama-lama beli teh sumbunya hitam dipakai dua sumpelan. Cakep. Ini hari jawara pengen diadu, yuk kita boleh tonton, kita boleh saksikan. Berkahnya dong. Doa orang tua selamat buat kita. Amin. Oke, lu masih kok. Udah jatuh dengan dia. Bacaannya 3 bulan. Mak nih. Nih, ya. Mak nih. Bang, abang, jangan abang. Udah kalah, minggir. Udah, masuk aja, udah. Masuk aja. Ngomong Bang Pai. Ngomong Bang Pai. Bang Pai, masuk aja Bang Pai. Ngomong dia dekat. Ini banget. Ngomong Bang Pai, Pai. Kalau nyuruh masuk, balik lagi. Orang udah mulai, orang masuk, lu ngapain? Jangan pakai ale-ale. Adanya gituan, gimana? Malah disebutin. Masih kok mau dihadas pakai ale-ale? Aduh. Lengket-lengket itu sampuan di bebatan. Lengket gimana? Nempel nggak ada rambut gua. Mana nih lawan gua? Pulang, Oki pulang. Oki pulang, Oki. Oke pulang. Iya pulang. Hah, kurangin potong. Iya. Dia. Iya. Abang mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Pai duduk pelaminan. Mau duduk di pelaminan? Bener. Masa lawan gua buntut monyet? Iya. Lu jangan mencang kepala gua. Udah mau ngapa tangan gua tuh? Buset. Ini kan main palang pintu bohong-bohongan. Lah emang bohong-bohongan. Kalau nabok nih, enak kagak nyak begitu? Enak. Jangan begitu. Jangan tawa lu. Apa bunyi? Udah awas lu gara-gara palang pintu. Gara BPJS lah. BPJS bukan ikutin bayar bego. NTT. Iya. Nusa Tenggara Timur. Jadi lu kagak mau balik? Kagak mau gua. Nantangin gua. Boleh enggak lu? Berani nabok gua? Gua berani. Gua babal setan. Iya. Lalu siapa? Gua babal lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua gak boleh dagang. Oh, oh, Duit. Ah, duit-duitan. Di ale-ale lagi, Kor. Di ale-ale lagi, gua gak main. Goceng aja dulu. Yang tahan. Lemparin. Kagak. Ngapain? Mau tidur. Iya. Pun mangga nyawer. Pun mangga nyawernya. Udah lu balik. Lah kagak bisa nih. Berarti lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda. Eh lu jangan begitu maunya. Gua demen lah bini lu kan nyuci piring ngongkong. Lu tahu aja. Ini lu laki bego. Udah jangan lama-lama. Ini apa? Ya apa sih lagi nih? Nafsu banget saweran lo. Lo kata gue biduan. Iya. Tuh. Yang ambil siapa? Siapa anak gua? Bini gua yang lahirin, beko. Ternyata gua bunting. Yang bikin siapa? 2000. Apa perjanjian lu, Ram? Ayo jangan lama-lama. Sialan pengantin mau akad. Masih lama, tenang aja. Masih lama Datang. Gua nanin mau kencing nih. Penghulu belum datang, biarin. Penghulu belum datang. Belum. Terusin. Iya. Terusin lu. Orang katanya akad nikahnya jam 11. Kata siapa? Baru jam 8. Yang kawin belum dia. Enak banget mundur-mundur waktu. Udah jangan dengerin dia. Mau kemana dibuang sampah, kata buang sampah. Ayo dah lu. Lu lama banget cing jangan dengerin. Cing lu udah sama kita dibacin lagi. Ngaji kubur sedikit-dikit lupi. Iya. Aduh, ya Allah. Bukan pingin bener ya, mayat pingin tidur. Parah ini kayak gini. Udah gua masak. Ayo lah, ini tinggi pendek jalan dulu capek. Baik. Ini kan punya pasar kaget, mana merahnya lu? Pasar kaget jual aja udah. Ayo ya. Darah gua kayak tembakan yang air. Lu ngasih gua yang begini dah. Ini lahir ulang tahun kagak nih gini nih. Habis dah saweran. Habis. Anak gua dah. Saran. Jalanannya turunan. Lu tinggi gua pendek. Gimana kagak pendek? Bapak gua lagi pro bikinnya bego. Jangan lebar pengantin. Ucapan gua. Kayak tadi ada orang. Mas, mana lu? Nih, gua kesini. Udah, tunggu. Lu masuk kemana? Gua kesini. Lu mau kemana? Gua kesini. Lu kemana? Kenapa sih lu? Lo juragan manggil. Ah, turunan nih, bego. Jatuhnya ke bokap gua. Bang Pai nyari penentuan. Masih ada Jawa lalu Bang Pai. Banyak. Abang tinggal pilih mau yang mana. Yang mana aja jadi nyari. Apa cing? Aku gitu. Mana aja lu cari. Mau balik lagi rombongan Bang Pai gue bilang. Kalau kata Bang Pai kepala tanggung mah. Oh jadi Bang Pai tetap kagak ngerti. Ya itu keras. Bang gue bilangin nama lu hari Minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya gimana? Eh coba-coba Bang Pai maju satu rombongan gue bebesin ke comberan. Waduh, abang segitu kalah. Lah gua. Bang, naik kereta jurusan Tangerang sisik pelik berkawan-kawan. Iya. Ini ceritanya jalannya perang. Mati mendelik pasti Bang Pai lawan. Begitu. Bang rawe kepitan depan gue berpijak empanin kuda yang malang-alang. Itu gimana? Ini hari kalau gue akan dapat tindak batang leher gue jadi banyak banget. Udah nggak berantem dah, udah. Berantem. Berantem. Ngapain? Mundur dikit lagi. Ais. Mundur. Es. Hup. Ah. Hup. Es. Es. Ah. Ah. Ayo. Lu jangan nyuruh-nyuruhnya, dia mah maunya. Es. Hup. Es. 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 Nah, itu udah dikit enggak. Lu ngapain ngaji? Kan udah penutupan. Lu jatuh. Kasih kocak. Kalau kasih cepet, tadi kapan kita? Gimana? 50 tambah. Es.